Bang. Makanya kenapa nih Bang, saya nganter kemari Bang. Pohon Kamboja ada burung kenari, ada juga burung ketilang. Oh, gitu, saya Bang. sengaja nih sama rombongan datang kemari nganterin juragan Nopal mau pulang, begitu Bang. Oh begitu. Iya. Ngomong-ngomong udah boleh langsung masuk? Lah, ntar dulu Bang, belum boleh Bang. Sabar dulu Bang, sabar dulu. Jadi abangnya yang nganter nih ceritanya. Saya nih tuh, ada yang gede banget badannya nih, ada biji, no, no. Yang kayak sumpel kumatuk no. Gede banget. Jangan dekat makanan dong. Bang. Oh, udah boleh masuk? Belum? Belum boleh Bang. Belum Boleh. boleh. Tunggu Bang, tunggu. Naik taksi Bang, pergi muter-muter. Ah. Begitu. Terus dari naik taksi pergi muter-muter dan tentu ke Tanah Abang. Nah sekarang abang saya mengucapkan terima kasih abang sudah antar. Nah abang-abang sekarang silakan Nah, boleh abang pulang. dah pulang dah. Tapi bos saya suruh masuk gitu. Nah, juragan saya. juragan kita masuk, Begitu, abang Bang. pulang. Abang silakan pulang. Udah nganter kan? Udah nganter, udah. Ini urusan saya Bang. Lihat dulu, ada orang nganter jauh-jauh disuruh pulang. Kan udah nganternya. Kan udah nganter. Udah nganternya kan? Eh Bang, muter-muter sampai Pamulang, kagak terasa kok ke parkiran. Lah orang nganter disuruh pulang, emang dia tua-tua kok punya pikiran? Lah. Gimana urusannya sih? Jadi gila. Lah Gimana bagaimana? datang jauh-jauh nganterin si ini nih, gua ngawal nih, takut ada apa-apa di jalanan. Masa gua sampai disuruh pulang? Ya udah Bisa, nyampe gua buru-buru sekarang. masuk. Lah langsung mau masuk. Lah kagak bisa beli labu cari yang utuh. Udah Beli yang beli matang jangan yang busuk. Lah kalau bapak mau bisa mau masuk di dulu yang namanya palang pintu. Begitu Bang. Lah kagak bisa. Nah masuk-masuk aja. Eh Bang, gua datang kemari kagak sembarangan Bang. Gua ada koordinasinya, disuruh sama juragan lu juga. Ya lu siapa nih palang pintu? Lah gua nih palang pintu. Eh Bang, rambut lurus tangannya kutu mau dipintas rasa geter badan terus mau jadi palang pintu, lu pantas juga kagak? Kurang aja. Enak banget ngatain gua. Eh, pohon kelapa batangnya lurus di bawah banyak ondel-ondel. Gak apa-apa badan gua kurus kalau gua jalan kayak foto model. Eh jalan-jalan keluar keringet, eh gua neduh di pekebun jarak, lu jadi jawara kuru-kuru banget, lu orang pegang orang. Ya, Nah, lu pada makan apa emang sebenarnya? Wah. kurang ajar. Lu masih dikasih kurus juga? Bang, kan gua bilang kalau besok-besok kalau main jangan ajak gua. Kita sama. Makanya lu makan yang banyakin biar Eh, gua ngulang-ngulang gua main dikatain mulu kedua malu. biar kayak gua begini badan gua agak kurusan. Eh udah gua gini sekarang gimana caranya ini gua bisa ngatur jalanan gua nih. Lu minggir ya, minggir minggir minggir. Eh, Bang, gini, Bang. Abang kan nganter. Iya. Nganter, nah, udah nganter juragan saya biar masuk, abang Lu pulang. masuk, abang pulang, ini urusan saya, begitu Bang. Pulang, Bang. Kita bilang bye-bye. Beri udah. Eh, burung perkutut, burung kutilang. Terus? Makannya di atas genteng. Ah. Gitu. Lah, abang nih, kalau abang takut, abang silakan pulang. Kalau abang mau masuk juga, jatuh ini ada punya genteng. Begitu. Udah lanjut. Nah ini, Waduh, dia rumahnya jual nih Bang nih. Dia jual rumahnya. kita berani. Eh jalan-jalan ke Ciawi, mancing bawal di pinggir kali. Kalau lu jual gua beli. Tuh semboyan orang Betawi. Mau lu? Mantap. Jadi Yang mana sekarang? Yang mana mesti? Eh, jangan mentang-mentang lu banyak teman lu jadi berani. Ya, terus? Sekarang gue pengen lihat mana kumpulan lu, gue pengen lihat. Gue pengen lihat, gue pengen tahu. Eh, juragan gua kalau beli centeng nggak ada yang namanya nggak bisa mainan. Nah, begitu. Udah kasih, udah kasih. Jangan sembarangan. Kasih, Bang, udah, Bang. Boleh boleh yang banyak banyak tidak nyontoh. Eh, Gue pengen lihat. Lihat dia mainannya. Tuh lihat kan? Tuh. Ya. Tuh. Orang pilihan Bang. Ya. Tuh. Oh, tuh. Lihat Bang. Lihat. Tuh. Ya. Tuh. Ya, cuma begitu doang. Eh, gua tanya, gua pengen nanya. Ini orang habis dari pohon mana? Pohon asem mana dia turun? Ya. Ya. Eh, jalan lurus menuju pasar beli mangga beli balewa. Jurus lu masih dasar mau belaga di depan gua. Ya. Gitu. kasih Bang. Eh Bang, orang sakit makan bubur udah sehat boleh makan jengkol. Maaf sedikit kota kabur, itu mainan dia paling pokok. Paling pokok, Bang. Ya, Ujungnya? lu mau tahu ujungnya? Mana? Beli limo 3.000, belinya di pasar Lenteng. Dia punya ilmu berikan tubuh, dia bisa lari di atas genteng. Oh, Tuh, Katanya, no. Lari, Bang, di atas genteng. di atas genteng. Bisa hebat banget ilmu tinggi tuh, Bang. Ilmunya tinggi banget, Bang. Gentengnya di bawah dia. Ya. Rumah genteng namanya. Emang lu doang yang punya? Dan sekarang lu lihat mana lu? Eh, Ayo, bang, gua stop. sama gua. Ini ah, kalau ada yang nanya aja. Nih. Bang, mainin dong. Baru kemarin sore belajarnya. Lalu, lalu, muka lu kayak pegawai negeri lu. Gimana gua mesti ikut masuk, gua ngamanin ini nih sampai dalam, jangan ada apa-apa. Ini lu bubar daripada gua acak-acak nih lu. Balik. Kagak bisa begitu. Kalau ngomong bareng aja mau ngacang-ngacang di tempat. Eh bang, makan kolak-kolak pisang pakai roti dipotong-potong. Tuh. Enggak lah, aku jadi orang. Ntar lu mati nggak ada yang gotong. Bener. Gampang keromong musik Jakarta di bawah ngiping lu gua mertua, lu ngomongnya sekata-kata ntar kuping lu gua pindahin ke mata. Bang Sulap lah matanya gua taruh di kuping. Ya urusan lu. Taruh. Lu sebenarnya centeng apa tukang sulap? Lu ngapa mata gua main pindahin kuping? Gini dah, makan cincin pakai durian, kalau dimakan nggak sisa lu gua cabut lu kemarin. Lu nggak dosa, nggak mau ketakut dosa lu ngelawan gua. Buset deh. Sekarang gua tanya lu masuk surga masuk neraka lu? Dulu. Enakan surga apa neraka, Bang? Surga gua maunya. Surga? Iya. Masuk surga? Surga gua. Minggir. Lah, emang nggak minggir? Nah, kalau masuk surga jadi nggak berantem. Oke, kalau lu takut lu pulang. Lu rebuhin doang nih. Kasih tahu, Bang. Kasih tahu. Kasih dah, Bang. Iya. Nggak, gua mau mandi dulu dah. Lah ini lu suruh rubahin lu mau masuk kagak? Lah kalau nggak mau masuk udah lu pulang juragan gua suruh masuk. Kalau lu mau masuk juga lu Repot amat nih tua-tua. Gua ngelawan ini percuma. Percumanya? Jangan kata gua menang, jangan kata gua kalah ya. Gua menang, gua malu. Lah, lu anggap kecilnya badan kecil, baik binatang kancil di tengah sawah, masuk hutan hutan jati. Tuh. Biar dia kata kecil, badannya tua. Lah pangkatan dia lu banyak yang mati. Emang gua kontrol? Gua pengen lihat Bang mainan lu. Tuh. Tungkulan lu kayak gimana? Lawan, Bang. Udah, lawan dah. Ayo. Di sini kober ada nggak kober di sini? Ada. Bang. Pak, Pak. Pak. Ini Tenang ada. aja Bang. Diam diam Pak. Ini hari lu masuk. Wah, tega banget. Gua pulang nih. Di pohon mangga banyak kulit bulu, banyak ketilang sama perkutut. Gua nggak tega ngelawan lu. Badan lu tiga tulang sama kentut. Gua pengen balas, gua nggak tega, orang tua gua takut kualat. Lu yang ngomong tua, gua tua dari dulu. Gua tahu lu lahir udah kumis. Halo, jangan banyak bacot lu. Iya, habis ya. Habis lu, nih, gua sungsepin. Sedap banget nih mukanya. Hei, ho, aja, go, dua kali, aja, set, ja, bat, et, nah, go, dah, dah, go, go, et, ja, ja. Hei, alah, ajak dia pakai sono, dia pakai sono, gua pakai. Enakan pakai sono kayaknya. Ini banyak kayak ngajakin berantem sih lu, jadi nyapain-nyapain aja, suruh masuk aja ngap sih. Lu ngapa kabur sana bubar? Siapa yang kabur? Lu PA. Habisin, Bang. Berilah. Lu jatuh tuh gini. Ha, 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 ya, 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 ya. Injak, injak. Injak, injak, injak. Orang punya kau. Udah, Bang, udah, Bang. Diam dong, diam. Lu lepasin dulu. Lu lepasin. Oh, bangun, bangun, bangun. Gimana sih? Taruh. Latihannya nggak begini nih, bener. Lu latihan lu ngapain dudukin? Lu latihan lu kan dudukan. Lah ngapa dia tiduran? Kesian orang begini-begini. Kan jatuh kabur ngapa tiduran? Lah gua mau gua duduk. Emang demen banget dudukin gua. Enggak, tanya masih ada lagi. Udah nggak ada lagi? Lah. Ini tuh, tuh, bengek ini. Ayo, mana? Tuh, lu lawan. Gua suruh ngelawan juragan gua. Lah kagak bakalan lu juragan gua. Juragan gua juga. Lu kagak bisa. Ayo. Karena Bang, masing-masing batasannya suruh nganter, udah lu pulang. Nah. Urusan gua di sini. Gitu. Nih, nih, nih. Nih. Siapa sih ya? Oh, lu berani? Nih kayak bubur nih badannya. Bang. Beli pisang Apa? jangan disekap. Apa? Gua kata beli pisang jangan disekap. Kalau disekap itu dia lemutan. Coba lu pasang jurus lu biar cakap. Kalau gua ngelawan lu, biar gua bisa keringatan. Berani dia begitu, Bang. Berani, berani. Dan mukanya kayak agak bubur. Bang, jalan-jalan ke Kali Kerukut. Salah jalan gua kecebur. Lu jagoan, gua kagak takut. Badan lu aja udah kena kabubur. Wah. Pegangin. Songong apa jadi gue? Diapain enaknya? Terserah lu. Jalan! Iya! Wow! Nah, Ajar. Habisin. Awal kita rombongan kita nggak perlu galak, lu perlu galak sono. Kuat juga deh bang. Besok gua nggak ajak lu. Eh jangan bang. Besok hari Minggu gua ajak lu. Jangan. Sono kasih gua makan. Oh gitu. Ya. Nih. Ah. Pakai yang tajaman dikit, pakai kayu. Ajar. Udah siap. Gua kata jangan pakai kayu. Gua juga bisa. Lu pasang deh yang cakep dah. Nih, kalau main kayu gua ajarin. Pulang udah pulang pulang pulang. Gua kata Kasih kuat saya. Kasih kuat. Kasih kuat gua. Habisin bang. Habisin. Ya habis suruh pulang, kan kita masuk. Iya. Iya, habisin dia. Pulang udah kalau begitu. Habisin udah. Habisin. Gimana? Bang, bang, bang. Cara. Bang, anaknya banyak. Anaknya banyak banget. Kalau dia mau mati, siapa yang mau Makanya mesti gua bantu alana kalau mati repot terus yang mau bayarin. Lu Buset lagi. Lu main nyikut-nyikut aja. Ini anak murid kesayangan gua. Nah, Lu sekarang ketemu sama gua. jadi. Bikin badan begini gua lawan gimana yang begini? Nah, udah kan kurus lagi. Jalan dulu, jangan berpasir banyak nanti di pinggir jalan. Badan gua kurus banyak yang naksir. Nah, Ayu Tinting ngajak kenalan. Iya. Gua lihat mana lu? Dah. Nggak bisa makan. Enggak. Pulang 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 pulang. Habis. Ya, pulang, pulang, pulang. Udah kan gua masuk. Pulang masuk. Pulang, pulang, pulang. Nah, dia nggak ngerti nih. Dia nggak ngerti nih. Kan tua-tua nggak ngerti. Harus kita selesai juga. 300 ya. Emang ini siapa? Tahu itu. Yang muda aja hancur, yang tua. Bukan tukang delman. Tukang deh. Siapa, Mas? Mau lawan lagi? Eh bang ya. Bilang dulu bang. Dulu bambu sekarang perawan, perawan plastik dibawanya ringan. Dia boleh rubuh tapi gua belum. Lu kenalin. Jabrik yang belum melihat tandingan. Oh lo yang belum ada tandingan. Ini ya lu ketemu tandingan. Tandingan bukan sekedar tandingan paling enak kelapa gading apalagi yang baru dipetik. Ini ya lu gua tanding-tanding gua masukin ke dalam plastik. Gua 15. 15. Bagi itu tetangga-tetangga. 15 bagi. Eh bang, biji gua ini warnanya hitam makanya dipaksa karena nggak muat. Gua paling benci yang namanya berantem. Ini area lu patah pokoknya. Baju gua lawannya katun jangan kira boleh dibeliin. Dari tadi gua denger cuma mantun kalau perlu. Mari kita buktiin. Jadi, ayo terus. Lu gua nggak menuntut ke gua. Siapa yang nuntut dulu? Buru, lawan lu. Ja, ja, ha, ja, Enggak, kan begini dia, obatnya Abi kan begini nih dia. No, no. Lari dia. Kagak lari lu yang lari. Gue yang kena.